Tu parles français? I don't know French, but I love French language. Just like to learn. Oh, okay. আমি তোমাকে তোমাকে আমি তোমাকে ভালোবাসি ভালোবাসি This is আমি Bengali language. তোমাকে Et en ভালোবাসি français, in French, je t'aime. Je t'aime. Rhythm. Je, See? je, Say. je, je, amour et je t'aime. Them. Je Yeah. t'aime. I love you. উর্দু ভাষা জানিস তো বললাম আমি তোমাকে আমি তোমাকে আমি তোমাকে ভালোবাসি ভালোবাসি। আমি তোমাকে ভালোবাসি। আন্টি আমি তোমাকে ভালোবাসি। না কি বলে উর্দু तुमसे उल्फत मोहब्बत है. उल्फत मीन्स लव उल्फत Ulfat. word. Urdu love ulfat. या उल्फत राइट So मैं ulfat, या मुझे मुझे ulfat, तुमसे मुझे तुमसे ulfat. है. Hey, मुझे तुमसे ulfat है. That's easy. Ishki. love love मुझे तुमसे ulfat है. मुझे तुमसे no ना उर्दू Urdu word also. x What kind of love? मुझे आपसे इक्स हो गया है. इश्क Ishq is very same deep. उर्दू word Ishq, very love meaning love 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 Love. and ishq मोहब्बत ishq, भालोबाशा भालोबाशी, सेम मतलब prem, priya. हाँ ये भालोबाशा is the Bengali word उल्फत and ishq Ishq, मोहब्बत उर्दू word मोहब्बत. 3 word and उर्दू word Urdu. yeah उर्दू understand So money, the Urdu, money, टाका. taka, ulfat. Yes. Hey. पैया. It has a rhythm. Money, मुझे तुमसे ulfat है. उर्दू word मुझे Bengali तुमसे- no Bengali no Bengali Urdu no আমি তোমাকে ভালোবাসি। ভালোবাসি। yeah auntie Oh, I'm no good. It's difficult for me. Ami. हम तुमको सिखा देंगे Balo. তোমাকে भालो ভালোবাসি ভালোবাসি। আমি তোমাকে ভালোবাসি। फोकस करना पेस सीखो ठीक है हम लोग सीख गए हाँ उठा